Тиигээд тэрэнээшни одоо тиигээд Ёло Собогтон гэдэг. Ёло Собогтон гэдэг маань одоо тэрэ баруунай 55 тэнгэридэ багтажа байжа байһан манай одоо монголшуудай нэгэ тусхай Италиуд юм. Тиигээд би Италиин энэ ошожо, Италида үзэһэн даа. Тиигээд тэрэ Италиин Гладиаторын театрта, Ромын хүндэ, одоо тэрэ шоно хүхэжэ байгаа хүүхэд үдын хүшөө тэрэ юумэнүүдые дурангаар одоо хараһан даа. Энэ Ромын хүндын урда уурнааһаань хараад, харуулдаг, тэрэнэй Ромын хүндын доро оруулдаг байсан. Тиигээд манай кино, манай телевизиһээ ябаад, суурин ябаад, зураг зүсэг абаһан, тэрэнээ одоо үзүүлһэн даа. Тэгэхэдээ тэрэ Италиудые иигээд хараад, хара үсэтэй, жижигхэн биетэй, тэрэ монголшууд, гарнай уласууд болоо гэжэ бодомоор, тиимэ түрэхэ харагдадаг юм даа. Тиигээд эдэ ер нь тиигээд Сонино-Гоморойн бэшэһэнээр бол италиуд ёлоос манай 55 тэнгэридэ бол багтажа байһан, еврейшүүд баһал манай монгол гарнай Сүмбэр уулынханыг яг еврей сүмээшүүд гэжэ нэрлэдэг. Тиигээд Сүмбэр уула маань одоо хаана байнаб гэхэ юм бол, тэрэ Сириин нутаг. Одоогоор Хэрэм уула гэжэ байна. Хэрэм уулыг юун уула, сүмээшүүдэй нутаг гэжэ, Сүмбэр уула гэжэ нэрлэдэг. Яагаад гэхэдэ Сүмбэр уулын шни, тэрэ уулын Сүмбэр уула, а энэ дээрэһээ болонгой шни Шардар аймаг. Иимэ ушараар тэрэ нэгэ түрүүн хэлэһэн тэрэ шоно, энэ тэжээһэн хүүхэд галзуу ушарһаа бүртэ шоно гэдэг нэрэ үгэһэн болоо гэжэ би таамагланаб. Тиигээд хангалттай харюу чадаһан байлаа. За, баярлалаа. Тэгэхээр зүгээр бидэнэй зүүнэй генетикийн судалгаанай юумые хараад үзээд, их сонин дүр төрхи гарадаг юм байна даа. Гарсан байдаг юм байна. Тэгээд яг нүүдлийн онцог бол ихээр оложо байгаа. Яг энэ бусдад болохтойгоо зэрэг одоогийн тэдний Францын мөрний сагууд руу юу, одоо Султан намдар газар руу нүүдэлжэ гардаа суугаад байсан. Тэсэниинь Карл Барт, Америкийн эрдэмтэн, Японы эрдэмтэн, Английн эрдэмтэн, Шведийн эрдэмтэн, за, манайхаас Батсур байна. Энэнийг одоо гаргаж судалсан байна. Генетик үүднээс. 20 сая хүн дээр судалгаа хийгээд, их тийм, яг тийм коридороор генетикийн нөгөө молекулын түвшинд болохоор яг тэр юм коридороос гардаг юм гинэ. Тэр 20 сая хүн. Тэгээд яг тэр нэг зам нь болов. А Чандамонгой бол хоёр чиглэлээр орж ирсэн. Нэг нь баруун талын дотоод тэнгисээр дамжаад, Балхаш талын чинь бол, Балхаш нууц бол Монголын талын гэдэг шүү дээ. Ер нь тэр үеийн бол Монгол нуу гэж байсан юм шүү дээ. Харин тэнийг энэ сонирхол хэлж байна. А зүүн тал нь болохоор Өвдийн уулас буюу одоо төвдөр дамжаад, одоогийн юунаас Хярганы нуурын өмнөд талаас нь орж ирсэн. Ийм хоёр замаар Чандамон тэнгис хоёр нэгдсэн байгаа л даа. Хоёр чиглэлээр ингэж орж ирсэн. Тэрнээс өөр зам байхгүй. Тэр баруун талын хэсэг нь махайгүй дотор болоод байх юм байна. Тэгэхээр энэ генетикийн судалгааны үүдээ нэг сонирхол нэг Японы эрдэмтэн, би юуг санахгүй, өнөөдөр авчирсан бүү. Надад сонирхол та сүүлд аваарай. Сонирхсон энэ бүхэн авч гарсан болсон бол намайг таньдаг хүн учраас. Японы эрдэмтэд 20 буряадуудын дунд судалгаа хийхэд 38-аас 42% яг японочуудтай генетикийн хувьд молекул адил түвшинд гарч байна. Дагуур баргууд 32, 28, 9 рүү бууж орж ирж байна. Дагуур барг хоёр. Одоо заахан дагуур шүү дээ. Энэ бол тэр молекулын одоо юуны генетикийн судалгаагаар, бүлгэн судалгаагаар үзэхэд. Тэгэд бууж ирсэн судалгаа Японд хийгдсэн байдаг юм. Тэгээд 3 жил болж байна. Сэтгүүл хэвлэлүүдэд ганц нэг манай орчуулагч үгүй юу мэдэхгүй байна. Би өөрөө хичээл дээр нэг хүнээр орчуулсан. Хувилбарууд байдаг юм байна. Тэнийг бас нэг анхаараа. За, зүүн чинь Америк тэбэр рүү нүүсэн индиануудын нүүдлийг судлаад үзэхэд нэг 35-аас 8000 жилийн хооронд нүүсэн л дээ. Яагаад гэвэл Берингийн хоолой 80 километрийн тасалгаа 8000 жил тасарсан. 25000 жилээс Монгол нутаг дээр байгаа. Одоогийн Монгол нутаг, Монгол нутагт яг жинхэнэ монголчуудын нутаг 28 зууны эрын хэдэн хоёр дээр амьдарч шүү дээ бид нар. Сая 565.6. А тэр 5.4, 5.9 автод хөгжим гэдэг нутагтай. Эртнээс одоо оршин ирсэн 1915 оны гурван улсын гэдэг гэрээ гэдэг хоёр бадиарнаас болоод монголчуудыг хуваалцсан болох. Яг тэрүүгээр үзэхэд Эндэ байжа байгаа бүхы габсатай уласууд 25-аас 12 мянган эдын түлөө бэлдэжэ, хамгийн сүүл таргай тоогоо гэжэ орографи судалгаа хэһэн байна даа. Даргинай 222 габсатай уласууд нэгэ 15-аас 10 мянган жэлэй үмэнэ бэлдэһэн болотой байна гэһэн техникийн судалгаа байдаг юм байна даа. Тэгээд хотортой судалгаа гэжэ зарим хүмүүс орографи хэһэн байһан. Тэрэнэй нарин юм гээд би мэдэхэгүй юм. Тэрэ судалсан юм. Энэтэй нүүршүүд бол нэгэ удаа бэшэ, хоёр гурбан удаа иигэжэ хоорондоо иигэжэ гордоороо нүүрһэн юм шэнги байна гэһэн генетикийн судлаашад гаргаһан байна. Энэниие баһа та бүхэн хайжа байгаа судалгаанда анхааран үзыт. За, тэрэ эдеэдэ домогт одоо грекийн алдарта домогууд байдаг шүү дээ. Домог одоо том найрлагууд. Тэрэ 55 тэнгэр, зүүнэй 44 тэнгэр, тэрэ 44-т ордог байха. Та 44-т бараг бии билээ. Зүүн 44 шүү дээ. Тэрэ яатай 44. Би тэрийг нэгэ үзэжэ байгаа. Тэгээд тэрэ 44-т хамаатай юм байна. Бодоһон. За. Тэрэ Атлантидын соёлын уласууд яг хэды яаһан юм бэ? Хэды мүхэсэһэн юм бэ гэдгийг талаар бол одоо энэ судалгаа юм. Тиимэ үзэл харалта та бүхэндэ байна уу? Би бол тэрэ талаар огтодоо мэдэхэгүй. Тэр нь ямар нэгэн болоһон юм ойдоһон. За, янза та тэрэ түгэр болж хэлэжэ байна. Атлантын юм уу? Атлантын тэрэ ойдоһон тоолоо байна гэдэг тэрэ түгэр болж хэлэжэ байна уу? Нүгөө онгод ойдоһон тэрэ түгэр болж байна уу? Тэрэ атомын бөмбөг хаягдаад, тэрэ том нүхэр. Наана байна. 13-4 гэжэ үхин долгой байсан юм гээшэ. Тэрэ нэлээн доогуур байдаг юм даа. Тэрэниие хэлээд байгаа юм уу, би сайн. Тэрэ Бермудын гургалзан гэдэг маань мүн үү? Үгы даа. Хойто Америкын зүүн талаар хэлэдэг шүү дээ. Тиимэ, Хойто Америкын зүүн гурба талаар. Зүүн гурба талаар одоо. Ер нь тиимэ гургалзан олон байдаг юм ши. Тэрэниие яагаад тэрэ Атлантидын соёл гэдэг тиимэ соёлтой байһан бол агуйда амьдрах, энэ тэрэ бол надад яг үнэн шэнги ехэ муутай байна. Тэрэниие одоо мэдэхэгүй юм. Мэдэхэгүй юм.